Now, say my name La vittoria, che avete potuto vedere ieri E andiamo a rompere il culo ai avversari E per tutti quelli che ci chiedono come fate a giocare in due Ce l'avete detto voi, tra l'altro Sì, infatti, prima volta, prima cosa ce l'avete detto voi Però, come facciamo? Abbiamo creato un nuovo profilo Plus, sì Non so se poggio anche senza plus Adesso c'è ancora quella cosa di prova Comunque abbiamo creato un nuovo profilo E ogni volta ci aggiungiamo così, col triangolo Molto semplicemente Quindi, per favore, non lo chiedete più Non c'è, non c'è l'avversario per me Non c'è, non c'è Una donna per lui Per Conco Comunque, ragazzi, oggi pomeriggio è uscita anche la sfida Yes Quindi, la rivincita di quella di due settimane fa Ogni gol nascosta con le squadre invertite Io, Colombia, lo chiedate Esatto Quindi andate a svedere L'avete visto andate Oggi non si gioca Vanti il futuro sta Vanti il futuro sta Olè Vai Carranacca per sete Los soberanos Dai, che grande, questo che cambia pure maglia Io non mi sono giunto, sì Olè Vediamo, vediamo Vediamolo Carichi Olè Che cazzo è Benzema Comincia la partita Sì Medel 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 Il tiro che non si sa se ha tirato bene Sì Mazza che palle però gioca così, eh Eppure dava tre tacche, dava I turbe Affanculo Non va Alcora il vecchio trafano la riprende però Si Calcio d'angolo Carichiamoci Qua Jesus Incredibile Perchè la faccia Porca troia Non l'ha presa L'ha presa lui Gio Gio Vico Gio Vico Gio Vico Gio Vico Lo fa E' da bro Se rocce è bruttissimo La saspenso bro Mamma mia Guarda Giovi Guarda Giovi Guarda la Giovi Guarda la Giovi Gio Vico Gio Vico Guarda Giovi Ma sto faccio da solo Guarda la partito Ne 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 buca Guarda lo scavo Ah, aspetta E' da coso E' da coso Eh, sai che ci ho fatto E' da rigore Ecco che ci ho fatto E' da no T'ho detto io T'ho detto io T'ho dico sempre E' da mezzo E' da mezzo E' da mezzo Incredibile Vico E' da rigore I vecchi drag Tira la Giovi Oh Tutti noi domani eh E' da domani eh ORAO RAGGIONE VECCIO LAVANCE PINCOLO Mamma mia che cosa E ora per la scuola Che cazzo fai? Ah volevi che te la passate al centrale fammi capire E me le passate al centrale Basta con l'altro Eccolo Gervini è partito E' partito Gervi la freccia nera Lo stop di merda Il magnifico rettore Cristo Stavo complimenti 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 pensi ma Hai visto che parola che hai preso? Taci tuo Oh quel cazzo Che devono fa? Che cacchè è sta cosa? Amici per sempre Passa Giovinco E passa una volta però Ma passa che? Ma metterci avuto davanti? Ma levate no Ma poi ti la con Quangesus Era daider Era Jesus Ma ce leggi? Mamma mia Quangesus Oh no No dai Ma che sosti gol Sempre perchè devo cazzeggiare eh Ma cazzeggiare di che? Da Se ho fatto quel tiro del merda con Giovinco Prima dell'angolo Ma che cazzo io faccio? Da che cazzo devo passare? Stavo da solo Guarda un tiro affatto Un tiro al portavo Portacci su L'ha presa L'ha presa L'ha presa Guarda un tiro al portavo Ma che cazzo? Da Giovinco Ma pu' fa fallo Giovinco? Guarda un portaccio su Guarda un portaccio su Questo cazzo Quanto cuore Quanto cuore Quanto cuore Porca puttana No ma peccato Peppa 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 Guarda die Nooo Ma vince quanto lo si cavo Vai che lo trabano di Colovez Sempre lui E' lui che sta a due partite Parigi Parigi Guarda un po' così tanto Di questa partite la pinta Bisogna inizia bene Bisogna inizia Vai Guarda i turbi Abbelli Entra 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 Guarda l'ha preso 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 po' spinto facciamo il passaggio se mi vedi libero me la dai fuori grazie un pareggio e una vittoria siamo ancora a ribattuti in questa stagione ci becchiamo subito al prossimo video domani mi raccomando non mancate perchè domani ci saranno sorprese ciao